Dewan Pengurus Cabang Partai Demokrat Banjarmasin menggelar konsolidasi bersama Satgas Pilkada DPP Partai Demokrat wan calon Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina di Best Western Kindai Hotel di Jalan Ahmad Yani Pal 4,5 Banjarmasin, malam Minggu 14 November 2020. Kegiatan ini untuk merealisasikan target kemenangan Pilwali Banjarmasin 9 Desember mendatang. Dewan Pengurus Cabang Partai Demokrat Banjarmasin menggelar konsolidasi bersama Satgas Pilkada DPP Partai Demokrat wan calon Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina di Best Western Kindai Hotel di Jalan A Yani Pal 4,5 Banjarmasin, malam Minggu 14 November 2020. Kegiatan ini untuk merealisasikan target kemenangan Pilwali Banjarmasin 9 Desember mendatang. Perwakilan tim Satgas Pilkada DPP Partai Demokrat Gana Pebrana wayah ditakuni Prima TV menyatakan, sesuai dengan pesan dari Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono, seberataan tim di semua daerah nang menyelenggarakan pilkada agar memaksimalkan kinerja seluruh kader partai, sehingga kedatangannya ini, ujar Gana Pebrana, untuk memastikan semua kader bergerak aktif, masif, wan intens untuk pemenangan Ibnu Sina Arifin Nur dalam Pilwali Banjarmasin. Penurunan dari pusat, dari DPP ke seluruh daerah yang diikuti pilkada, dari DPP turun langsung ke semua daerah yang kita usung. Apakah termasuk Pak AHY nanti turun untuk mendukung Pak Ibnu Sina ke? Pak AHY tentunya jika bisa pasti ingin sebanyak-banyaknya turun ke semua daerah yang kita usung. Cuma kan saat ini kita sama-sama tahu pandemi COVID sedang merebak di mana-mana. Tentunya akan dilihat keadaannya bagaimana nantinya. Tapi prinsipnya dari Mas AHY sendiri, ketum kami, sebisa mungkin sebenarnya dalam hatinya ingin turun langsung gitu. Tapi nanti kita akan lihat lah. Ketua DPC Partai Demokrat Banjarmasin Bambang Yanto Purnomo menyambut baik kedatangan Satgas Pilkada DPP Demokrat karena bisa memberikan dukungan wan semangat kepada kader Demokrat di Banjarmasin untuk bekerja keras memenangkan paslon nang telah diusung. Bambang Yanto Purnomo pun berharap Agus Harimurti Yudhoyono bisa datang ke Banjarmasin untuk sosialisasi langsung paslon nomor urut 2, karena sosok AHY dikenal milenial wan suka membaur hingga mampu menarik simpatisan warga wan meningkatkan hak pilih warga Banjarmasin. Kemudian membantu secara langsung kepada Pak Ibnu Sina Arifin. Di samping itu kita juga sharing mengenai keadaan di Banjarmasin, situasi dan kondisi saat ini. Harapan kita ya ada semacam perhatian khusus lah dari DPP kepada Partai Demokrat yang ada di Kota Banjarmasin pada khususnya. Sip. Pak, nanti kan tidak hanya Demokrat yang bergerak, Pak, untuk kekuatan mesin partai, Pak. Ada koalisi partai yang mendukung Pak Ibnu Sina, Pak. Sejauh ini bagaimana, Pak, dengan partai Koordinasinya? pendukung, Pak? Yang jelas selama ini koordinasi kita dengan partai pengusung yang bersama-sama kita lakukan itu jalan semakin bagus, karena saat ini aja kemarin kita berdiskusi dengan partai pengusung untuk menyediakan saksi dan kita sudah sepakat bahwa masing-masing partai itu kita membagi beberapa wilayah, karena saksi yang boleh masuk ke dalam itu kan cuma satu, satu mendapat surat mandat. Nah, itulah karena koordinasi kami intens dan baik, akhirnya kita sepakat, kita pilah-pilah per dapil, sekian Partai Demokrat, sekian Partai PKB, sekian Partai PDIP. Jadi tidak ada perselisihan antara kami, kami tetap solid dan yakin untuk pemenangan Pak Ibnu Sina ke depan. Sementara itu, calon wali kota Banjarmasin Ibnu Sina sangat mengapresiasi kedatangan Satgas DPP Demokrat yang bertugas memastikan mesin partai berjalan dengan baik, sehingga sebuah tambahan energi ini untuk meyakinkan pemilih di Banjarmasin menggunakan hak suara. Terima kasih kepada DPP Partai Demokrat melalui Satgas Pilkada. Jadi ini bukan hanya Satgas Covid ya, tapi ini Satgas Pilkada untuk memastikan bahwa pilkada di Banjarmasin itu bisa berjalan dengan baik dan memastikan mesin partai politik pengusung, terutama Partai Demokrat, bisa berjalan dengan baik. Dan saya kira ini sebuah tambahan energi untuk kita di Kota Banjarmasin, meyakinkan bahwa pemilih-pemilih pastikan datang ke TPS-TPS pada tanggal 9 Desember yang akan datang. Kemudian secara simpatik juga mengajak para pendukung, baik dari partai pengusung dan juga relawan-relawan yang ada di Banjarmasin, terutama relawan Ibnu Sina Arifin, untuk meyakinkan masyarakat bahwa pilihannya tidak ada lain, yaitu coblos nomor 2. Terima kasih banyak atas supportnya.